بسم الله الرحمن Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик. 298-нчи гьадис. باب الإنفاق مما يحب ومن الجيد. Садагъа этеген заманда гьар затны яхшысын садагъа этмек. Асилинден бир-бир тайпа адамлар не эте? Къарап, оьзлерден шо къалгъан эски опуракъланы, бузулма турагъан затланы шолай садагъа этегенлер бола. О да этме ярамай деген зат тюгюл, тек Аллагьны янында оьр болгъан даражаланы алмакъ учун садагъа этме тарыкъ. Сагъа сюегенинден шону башгъалагъа да. Шо вакъти бола уллу даражалар. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. صدق الله العظيم. Сиз оьр даражалагъа етишмессиз, харжламай туруп, оьзлер сизге аявлу затланы, деп айта. Масала, адам юху сюе, дюр чю, юхлама сюе, юху аявлу чу. Юхусун тайдыра Аллагь учун. Аз эте. Шону йимик, любой заты. Яхшысын садагъа эте. Шо вакъти сен герти Аллагьны сюймеклигинге аламатдыр. Гьадисге гелейик. عن أنس رضي الله عنه قال: كان أبو طلحة رضي الله عنه أكثر الأنصار بالمدينة. Бу хабар. Абу Талгьат деп асгьабасы болгъан, Аллагь рази болгъур. Мадинада, Мадина шагьарда ансарланы лап да مالا من نخل, хурма терек якъдан лап кёп болгъан дей тереклери, хурма бавлары. وكان أحب أمواله إليه بيرحاء. Баягъы адамны гьар тюрлю ерде тереклери, бавлары болгъан сонг, бир баву айрыча арив бола тюгюлмю? Тереги де арив, емиши де арив. Байрухьа деген ердеги баву лап арив болгъан деп айтаман. Оьзю кёп сюеген баву. وكانت مستقبلة المسجد. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны масжиди бар чы Мадинада. Шону къаршысында болгъан, турасында. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гире болгъан шо бавгъа, сувун да иче болгъан деп айта. قال أنس رضي الله عنه, айта Анас асгьаба, сув да татли болгъан. Шо бавда гелеген сув да татли болгъан. Шу Къуран аят тюшген заманда, биз башында охугъан: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Сиз оьр даражалагъа етишмессиз, харжламай туруп, уьлешмей туруп, оьзюгюзге шо аявлу сюеген затларыгъызны. Дагъы муну лап аявлу заты, бек сюеген оьзюгер къайсы бавдур? Байрухьа деген бав. قام أبو طلحة. Абу Талгьат асгьаба турду. إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Аллагьны элчисине багъып барып айтма да айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, إن الله تعالى أنزل عليك, Аллагьу Таала сагъа тюшюрдю Къуран аятны: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون деп, шо аятны оьзю де охуй. وإن أحب مالي إلي بيرحاء. Мени лап да шо Аллагьу Таала шо сюйкюмлю затны харжламай туруп болмайсыз деп айта, лап сюйкюмлю малым мени Байрухьа деген тереклерим деп оьзю де мукъур бола. وإنها صدقة لله تعالى, шо садагъадыр Аллагь учун деген. أرجو برها وذخرها عند الله تعالى, шондан гелеген зувапны умут этемен мен. Аллагь магъа шо бары да этеген затынга зувап болармы экен деп этмеймисен? Ёлда машинингден биревню токътап алсанг да, умут этесен. Неге аласан шону? Я, шо зувап болармы гьай магъа деп. Шу да шолай, шондан зувабын умут этемен. فضعها يا رسول الله حيث أراك الله. Гьей Аллагьны элчиси, къайда тийишли гёремисен шу бавум сагъа, сен шонда уьлеш деп айта. Сен сюйген кюйде эт. Сюйсенг шо бавуну муъминлеге, асгьабалагъа, муъминлеге вакъф этип къой Аллагь учун. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: بخ، ذلك مال رابح، ذلك مال رابح، وقد سمعت ما قلت، وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. بخ деген сёзню маънасы, бу бир затгъа бек ажайып болгъанны айтагъан сёзю арапланы. «Вагь» деп айтагъан йимик бизде. بخ деп айтгъан, بخ, шо сени малынг бек хайырлы мал. Шо сени малынг бек хайырлы мал деген шо баву. Сен айтгъан затны да мен эшитдим. Ва мен, то есть сен садагъа этгенингни де къабул этдим, рази болдум. Ва мен шону гёремен, ювукъларынг, къардашларынг бар чы, шолагъа пайламагъа, уьлешмеге. فقال أبو طلحة, о заман Абу Талгьат айтды: أفعل يا رسول الله, этейим, я Расулаллагь, деди. فقسمها أبو طلحة في أقاربه, шо оьзюню бавун, арив бавун пайлап къойду дей. Оьзюню ювукъ къардашларына, وبني عمه, дядькасыны уланларына, узукъарларына да, получается. Оьзюню къардашларына да, родной, ва узукъарларыны яшларына да даже. Ту узукъарларына, بني عمه, агъасыны уланларына. متفق عليه. Гьали къарагъыз мунда. Бу савабын умут этемен деген заманда ону мурады недир? Ахыратда лап гьажатлы болгъан вакъти шу тереклени магъа пайдасы тияр деп умут этемен деген маъна. Сонг къара, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гиреди ону бавуна деди, тюгюлмю? Бу англатды, илмуну агьлулары, сыйлы адамлар шолай бавлагъа гирмеге ярайгъанлыгъын, шону салкъынлыгъындан салкъын болма ярайгъанлыгъы ва емишлерин ашамагъа ярайгъанлыгъы. Хасокъда шону агьлулары сен гирсенг сююне буса, гьали бола чы бир охугъан адам магъа: «Гел гьари, уьюме гелгенингни сюемен, шу уьйде берекет болсун», — деп. Шунда айта, о хасатан дей, уьйню, шо бавну, малны есилери сююне буса, шо вакъти дагъы да бек ярай деп айта, ва яхшы да дюр. Гьали мунда бирдагъы бир зат англашылды. Шону ишин сагъа къояман, я Расулаллагь, сен нечик сюемсен, пайла, садагъа эт деди, тюгюлмю? Шолай бир-бир адамлар бола, алимлагъа, къадилагъа да гелип: «Муна шулай малым бар, садагъа этме сюемен, къайда тийишли буса, сен уьлеш», — деп къоя. Неге, оьзю билмей, балки тийишли тюгюл ерге уьлешип къоюп бола чы дагъы. О саялы шолай этмек де яхшы бола. Дагъы да англашылды бу гьадисден, лап да тийишли адамлар сени яхшылыгъынгны тийдирмеге кимлердир? Биринчилей, сени ювукъ къардашларынг. Гьажатлы буса, гьажатлы буса. Гьажатлы тюгюл буса, озокъда, башгъалагъа къара. Ахырынчылай да шу гьадисде англашылды Абу Талгьат деген асгьабаны сыйлылыгъы. Нечик Аллагьгъа ювукъ болмагъа алгъасай болгъан, яхшы затларын оьзлени уьлешип. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.